Ilaq ad yili leɛqel akked lmeɛqul. Ayen kan, ilaq lɣaci ad sɛun ciṭṭaḥ leɛqel, ad ttxemmimen i la JSK, ttxemmimen ara wayen nniḍen, ttxemmimen ara lmaṣaleḥ-nsen, neɣ kul yiwen ad iḥewwes kan i yiman-is. Ilaq ad iḥewwes l'intérêt de la JSK, l'intérêt de la JSK, d wigad-agi tettwaliḍ akkagi, i iferḥen, ara iceṭḥen deg iberdan, i isehren iḍ kamel, zemreɣ ad ak-d-iniɣ di tmura merra n tmurt-nneɣ n Lezzayer. Annect-agi akk, mi atan akka i d-yenna Nurdin, imḍebbren n ddabex uḍar n tmurt-nneɣ fkan-aneɣ, weɛden-aneɣ belli ad frun tamsalt-agi gar le CSA akked CSPA. Beggsen-d i wakken ad tt-frun, axaṭer wa d nihni ur ten-tsaɛed ara temsalt-agi, une société par action, ad tt-iselḥu yiwen, un club amateur, d txulef. Le club amateur weḥd-s, la SSPA, c'est une société par action, anda llan les actionnaires. Donc, ilaq ad tferqen, le CSA ad yelhu d temsalt l'amateurisme, c'est-à-dire tout ce qui est les autres sections, handball, basket, et cetera. Et la société par action, ad tselḥu wigad yesɛan tadrimt tameqqrant i wakken ad xedmen lxedma-nsen akken iwulem lḥal. Mais i wakken ad ten-tessemlileḍ, neɣ i wakken ad txedmeḍ la convention, ad d-tiniḍ belli la SSPA ilaq ad telḥu alamma tfekka la convention le CSA, tagi d lmuḥal. Bu yecban, nekkni nehḍer akked imḍebbren, nehḍer akked uselway n ddabex uḍar n la fédération, yefka-aneɣ lweɛd belli tamsalt-agi ad tt-yefru, axaṭer netta s yiman-is iɛedda deg-s asmi yella di CRD.